Ticket, thank you. Stefan? Okay. How, how many? One? You have your ticket, show it in your hand. Show your ticket? Yep. Okay, good. Stefan? All this? Thank you. This one. יא, ווען קומסטו אן? You know how? The next line, "V'ha'arevna," it was sweet and was beautiful and it was awesome. Let me conclude with one last story. Because that girl is my wife. That's why I gave you $5,000. In one story, you see the achdus of caring about someone, a girl he never met. You see his commitment to Torah, and you see the beauty of a Torah life. So tonight, Montreal, celebrate. Celebrate your commitment. Celebrate your achdus. And celebrate your joy. Because we got the princess. We got the gift. And it's beautiful. And on tonight, we It's Kabbalas HaTorah. Shavuos and Simchas Torah. But there's a major difference between them. Shavuos is Zman Matan Toraseinu, although it's one of the Sholosh Regalim, nevertheless we don't see the intense simcha that we experience in Simchas Torah. On the contrary, it's a day of Torah and Tefillah. We're up all night learning and saying speaking. Hashem Eloika Hashem she'avartani Avartani l'Sarya In this community, but in the Yahadus HaCharedus worldwide, Torah, Chassidus, and Mechel Rosenberg soll sein gesund, Chassid Chadash, and at an event celebrating Covenant Torah, he would like his Rav, Rabbi Yosef Unstan Shlita, to recite the Chassidus Bris פארן מענטשן. די גמרא אין נדרים, דף למד בית, שמועסט אויס די גרויסקייט פון ברית מילה, און איינער פון די מאן דאמרים פאררופט זיך, לא כרת הקדוש ברוך הוא ברית עם ישראל אלא על המילה, שנאמר כי על. אליהו, כל השונה הלכות בכל יום, מובטח לו שיהיה בן עולם הבא, שנאמר הליכות עולם לו, אל תקרי הליכות אלא הלכות. דער רש"י, הלכות, משנה, ברייתא, הלכה למשה מסיני. תוספות, תנא דבי אליהו כל השונה הלכות איספרא דלא גרסינן מיהו בפירש רש"י איסור, דרבינו תם הגיהו בספרו, וכן נראה דאיידי דאיירי לעיל דהלכתא מייתי לה לסיים מדברי תורה. דאיתא נמי קיימא תינוקות אית ליכא לה מסכת נדה. הדרן עלך מסכת נדה וכל הש"ס והדרך עלן דעתן for men. You want to for lady? I have plus. Amen. יעטו והדוילם שיס מגונה ורבונה רבויסאי ושיס מסיימים שיס למדה שס כל הכולה קוישצה מגונה ורבונה ורבויסאי נבורה כדהייני שחם משלו נבורה כדהייני שחם משלו הכתיב הכיני.